E te iwi nō nā noa nei i noho atu ai te Poari o Whakaata Māori ki mua i te Kōmiti Whiriwhiri Māori o te Whare Pāremata. Nā, kei te Whare Pāremata i Te Whanganui-ā-Tara a Te Ōkiwa McLean i tēnei wā nei. Te Ōkiwa, homai ngā kōrero. Ā, Scotty, tau atu, tau mai, tatū mai ai a Whakaata Māori ki te whare miere mō tōna arotaketanga ā-tau. Heoi atu i ngā kaupapa pai kua tutuki i a rātou, ko te auē nui o ngā mana nui o Whakaata Māori kia tuarihia he pūtea hou ki a rātou. E waha ana i ō rātou taimahatanga. In one word, it's tough. Ko te taimahatanga nui, ko te pūtea. Kua roa nei mātou e whanga ana kia hōmai e te kāwanatanga he tahua hei āwhina i a mātou, hei tautoko i ā mātou mahi. Anei mātou e tatari tonu nei, e tatari tonu nei. Hei tā Whakaata Māori kāore anō tāna tahua kia whakapikia mai anō i te tau 2008. Ā, hei tā te Toihau ia tau me whā miriona tāra rawa te whakapikinga ia tau e tutuki pai ai ngā mahi. E toru ngā whakahoutanga kua whakahaeretia mātou i roto i te 18 marama. He mea nui tērā. Arā he tūnga i poroa, he kaimahi i poroporoākitia, i wehe. He mea nui tērā. E wawata ana te Minita he pūtea hou ka tohaina ki Whakaata Māori kia tatū te arotaketanga o te rāngai pāho Māori i tēnei tau. Ehara i te mea ko Whakaata Māori i tōna kotahi, arā ko ngā reo irirangi Māori, mātou katoa ngā kaipāpāho e tatari tonu nei. Nā wai i hē kātahi ka hē kē atu i te pakarūtanga mai o te urutā Karauna. Kāti mō te taha ki te pūtea tahua mō Whakaata Māori, kei roto tērā whakatau i ngā ringaringa o Grant Robinson, inā hoki ko ia te Minita Take Pūtea. Hei tā Willie Jackson, kua tono ia kia whakapikia tā Whakaata Māori tahua, engari ki te kore tērā e tutuki hei tāna, ka noho mai tērā hei hara nui mōna, haere ake nei. Scotty. Kia ora rawa atu koe Te Okiwa, e mihi ana ki a koe i ena whakamahukitanga, Te Okiwa McLean e te iwi i te whare paremata.